Kucing Berdo. Suatu hari seorang anak kecil bernama Budi sedang bermain di taman. Tiba-tiba, ia melihat seekor kucing duduk diam, memejamkan mata, dan kedua tangannya, kaki depannya, terangkat seperti sedang berdoa. Budi pun penasaran dan langsung lari ke rumah sambil teriak, "Ibu, ibu, ada kucing ajaib. Dia bisa berdoa." Ibunya kaget dan ikut ke taman untuk melihat. Sesampainya di sana, ibunya melihat kucing itu memang dalam posisi aneh, seolah-olah sedang berdoa. Ibunya pun berkata, "Wah, iya juga ya. Mungkin dia minta rezeki." Tiba-tiba, dari balik semak-semak, muncul seekor burung merpati. Dan, brak! Kucing itu langsung lompat dan menerkam merpati tersebut. Budi teriak, "Ibu, doanya langsung dikabulin."